Sabi naman ito mga kasipag. Okay na ba yung ano ko? Nag-engine wash ako eh. Yun o. Engine wash. Kapon. Yan. Yan. Engine wash. Check natin nga yung coolant kung okay pa yung coolant niya. Ayun o, okay pa o. Ayun o. Coolant pa yan. Kulay green pala yung coolant ko, kulay green. Kulay green.